Palengke. Good morning, Idol Lawrence. Dahito yan ti presyo, dagiti kang runaan, a Baguio vegetables itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Presyo iti sayote, 70 pesos ti kada kilo. Carrots, 150 pesos. Timet cabbage, 60 pesos. Baguio beans, 150 pesos. Bell pepper, 150 pesos. Timet patatas, 120 pesos. Tipipino, 130 pesos. Kalamansi, 100 pesos. Kastamit ti cauliflower, 100 pesos. Broccoli, 150 pesos. Chinese pechay, 80 pesos. Onion leeks, 150 pesos. Timet radish, 130 pesos. Young corn, 60 pesos. Lettuce, 220 pesos. Chicharo, 400 pesos. Kenti celery, ket 160 pesos. Dahita pay laeng nga rod, Idol Lawrence, ti presyo dagiti kang runaan, a Baguio vegetables, itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dahito ni Idol Tony G. Tatak IFM.